Qala Qala amadda arbaban nuha wa rasama syamsal bayani fi suduril ulama. Amadda arbaban nuha wa rasama. Amadda apa? Memberi nikmat. Itu imdad mana je pu i'taul madad, memberi melebihkan kebaikan. Memberi kebaikan ianya Allah akan arbaban nuha, akan orang-orang yang memiliki akal. Warasama, dan menetapkan ianya Allah akan mata urobayan dalam dada ulama. Aku berkata, al-imdadu i'ta'ul madadi. Bermula imdad itu memberikan madad. Dan bermula dianya madad itu melebihkan pada kebaikan. Jadi lebih bak kebaikan. Lebih kebaikan. Lebih kebaikan oleh Allah kepada orang-orang yang memiliki akal. Wal arbab, bermula arbab itu jamak daripada rabbun. Rabbun, arbabun. Bermula maksud dengannya rabbun di sini, pun arbab itu sahib, orang yang memiliki. Bermula nuha itu jamak daripada nuhiyah. Dianya nuhiyah itu akal. Jadi Allah Ta'ala yang lebih pemberian kebaikan kepada orang-orang yang memiliki akal. Warasam, bermula resam. Warasama amadda arbaban nuha warasama syamsal bayani fi suduril ulama. Bermula resam di sini itu ibarat daripada isbat, menetapkan. Kata lain daripada menetapkan. Ditetapkan bayan yang sama lagi matawro dalam dada para ulama. Jadi Allah ditetapkan bayan, ditetapkan ilmu bayan yang sama lagi matawro dalam dada para ulama. Putra mana bayan? Wal bayanu al mantiqul fasih al mu'ribu amma fit damir. Bermula bayan itu ucapan yang fasih yang mendahirkan daripada barang yang nalamati. Yang mana bayan? Ucapan yang fasih. Orang apa fasih yang menampakkan pu yang nalamati dia. Penasakan latih kan? Lamati tak ungkapkan dengan lisan untuk menampakkan yang bahwa itulah isi yang nalamati dia. Yang mana bayan? Jadi tak ucapan-ucapan yang fasih yang ipulahi pu yang nalam ati dia. Wa idafatuhu lima ba'd qablah min qabil lujainil ma'. Dan bermula idafahnya bayan bagi ma qablah itu daripada pihak lujainil makna syamsul bayan. Syamsul bayan. Nya syamsul bayan itu nya lagi idafah lujainil ma'. Idafah musyabbah bih kepada musyabbah. Gambar karena lujainil ma' idafah permata bagi air, permata air. Maknanya apa? Air yang bagai air bagai permata bagi tambah lagi air bagai permata. Permata bagi air. Permata bagi air. Bu. Permata bagi air. Kan air bagai permata? Iya, lujainil ma' lebih jernih. Belajar ni lujainil ma' musyabbah. Tam musyabbah tam musyabbah. Mbak lujainil ma'. Lujainil ma' musyabbah. Lujainil ma' kan idafah musyabbah bih kepada musyabbah. Air bagai permata, bagai perak. Peraknya lujainil perak-perak. Perak yang kagak puancu, yang lujainil kan. Kamu. Berarti syamsul bayan. Apa macam? Nengkah nali. Kau piu. Lujainil ma, katiro ka. Kamu macam.
Jadi lujainil maknyan idafah musabbah bih kepada musabbah. Air musabbah, lujaini musabbah bih. Air bagai perak. Berarti syamsul bayan, bayan sama lagi mata uro. Jadi idafah musabbah bih kepada musabbah. Kata boh. Wayah tamil yang kata boleh. Ini tak boleh dia idafah musabbah bih kepada musabbah. Yang tabal lagi pak mata uro marifah. Marifah tabal lagi mata uro. Lujainil ma. Berarti air bagaikan perak. Kena perak air. Ka. Wayah tamil dan boleh jadi penyerupaan bayan dengan uro. Berarti bayan sama lagi uro. Berarti menyatapu serupa bayan dengan uro, sabit padanya kalam itu makniyah, takhiliyah. Ti isalah makniyah. Gusebut musabbah. Tah musabbah bayan. Gusebut lawadim musabbah be. Tah musabbah lawadim je mata uro. Tah musabbah be je uro. Berarti yang pertama bayan sama lagi uro. Tambah lagi dia farmaniyah nasibat di fulanen. Uke fulan. Uke mati. Merenggut jiwa si fulan. Uke mati. Berarti sampai dia macam musabbah je. Musabbah je yang ke mati. Mati sama lagi binatang buruan. Gesebut uke. Ukenya apa? Lawazim. Tabah tifut yang melekat pada sabuk. Tahu kan? Dah musabbah je no. Musabbah bayan. Musabbah beh je uro. Lawazim musabbah beh mata uro. Berarti menyata pegah dalam contohnya pejak peserupa bayan sama lagi uro. Berarti dan istiarah makniyah takhiliyah. Disebut musabbah. Dan disebut lawadin musabbah bih. Cara lawadin musabbah bih mata uro. Mata uro kan sesuatu yang melekat pada uro kan. Mata uro melekat pada uro. Tambah lagi uke. Uke melekat pada sabung. Ini kan lagi dalam bayan mai. Lagi awal je. Gamat lah kon. Ya benar. Kakak kalau orang nak lahir ke? Kata apa? Ni lu dia baca. Ha? Ora? Takhiliyah. Takhiliyah ke beta mak gimana takhiliyah? Kemana takhiliyah? Syamsul bayannya. Seakan-akan bayannya lagi nama tauranya kan gimana takhiliyah? Mengisbatkan lawadim musabbah bih kepada musabbah. Yang mana takhiliyah kan? Cuma beda makniyah dengan takhiliyah. Punya makniyah adalah disebutkan musabbah. Mana makniyah apa? Ditom. Dilipat sebut musabbah bih dengan disebut lawadim musabbah bih. Yang mana makniyah? Hana disebut musabbah bih dengan disebut lawadim. Pada mana takhiliyah mengisbatkan lawadim kepada musabbah. Seakan-akan terhayal dalam pikiran kitanya, seakan-akan bayannya lagi nama tauro bak bayannya. Lagi apa hebat? Lagi uke mati. Seakan-akan bak matinya na uke. Dia uke nya pada hidup. Bak sabu. Takhiliyah kan hayalan kan. Gara-gara tak isbat, tak idafah syamsu kepada bayan, syamsu lawadim, bayan musabbah. Waktu kata idafah syamsu kepada bayan, seakan-akan terhayal dalam pikiran kitanya, seakan-akan bayannya lagi nama tauro bak bayan. Takhiliyah di ba musabbah ni. Takhiliyah di ba. Idafah syamsu kepada bayan. Kemudian tak ada takhiliyah kan? Menyamakniyah gelipat iban tadi pak alladhi dilipatkan akan sebut musabbah bih nya makniyah. Adapun mengidafahkan lawadim, dah lawadim syamsu. Tak idafah syamsu kepada bayan. Bayannya apa? Musabbah. Idafah syamsu lawadim musabbah bih kepada musabbah kepada bayan yang takhiliyah. Karena waktu kata idafah syamsu kepada bayan terhayal dalam pikiran kitanya, seakan-akan bayannya tu bayannya game toro. Bayannya nama toro. Hidup kena ilmu bayan. Nampak apa? Awaknya nak kilah-kilah lu nak kilah tentang nasukaki kan. Nak kilah-kilah lu.
Karena lagi dalam bayan tawi kan langsung pula mana takhiliyah mengidafahkan lawadim kepada mengisbatkan lawadim. Jadi isbatkan lawadim, mengisbatkan dia apa? Uke kepada maniyah. Dia mengisbatkan uke kepada mati. Seakan-akan maniyahnya na uke. Padahal uke-nya mbak sabung. Nya benar. Kampak deh. Di bawah kah? Yang kampak turahnya. Yang turah ke boleh. Lagi, ni bang yang kena le. Ke beta tegak dah. Ya, benar. Karin. Apa? Nah, yang dia menyesal. Kamu puji dengar madrasah jangan menyewa nak dengar. Makan dengar dah dekat dapur. Cikang kan? Yang apa? Yang kancing ikan. Ha? Yang kancing ikan. Jeng kaki kap bukan dengar tau. Damping orang ikan damping. Ya, mak. Dia benar dia. Mana kerja-kerja. Mana latih dengan? Enggak. Kamu boleh ya? Hah? Kah? Oleh alam, wayah tampil ke bawah tu. Dan ihtimalah mempinjam mataura bagi kaedah ilmu bayan. Maka bermula istiarah itu tahqiqiyah. Tahqiqiyah ikan istiarah. Istiarah tahqiqiyah. Nanti musta'ar lah haji. Makna kata dia pasti. Pasti. Pasti secara hissi ataupun secara maknawi. Dia bandingkan dia tu aja. Jadi kaedah ilmu bayan sama lagi mataura. Berarti kalimat syamsun kagepu pinjam kepada kaedah ilmu bayan. Sama lagi gepu pinjam asad kepada hewan yang kepada uragam yang berani. Berarti yang terjadi majak bak syamsun. Bak syamsun. Kalimat syamsun bermakna kaedah ilmu bayan. Berarti kaedah ilmu bayan bagaikan mataura. Ya benar. Berarti aku ilmu bayan nama guna. Ilmu bayan nama guna. Ilmu apa cik mah? Ilmu nahu. Kamu boleh? Maka bermula istilah itu tahqiqiyah. Tahqiqiyahnya musta'alah tahqiq pada tahqiq pada isi pun tahqiq pada akal. Itulah tahqiqiyah. Tasriyah istilahnya ni. Jadi terjadi majak je bak syamsun. Nama majak je. Ka istiarah syamsun. Mana je apa? Kalimat syamsun kagepu pinjam kepada kaedah ilmu bayan. Tabal lagi gepu pinjam asad kepada uragam yang berani. Takun asad mana je apa? Uragam yang buhu. Takun syamsun putra mana je? Kaedah ilmu bayan yang sama lagi mataura. Bermula makna keadaan bayan itu sama lagi mataura. Itu bahawa sungguhnya bayan itu dahir dengannya ilmu bayan oleh lainnya. Dan bermula dianya lain itu makna-makna. Keban makna gajak pertama ilmu bayan sama lagi mataura. Karena dengan wabna ilmu bayan getanyo akan duh pulain. Duh segala makna-makna. Duh segala rahasia-rahasia yang dalam Al-Quran. Lewat jid ilmu bayan. Sebagaimana bahawa sungguh mataura itu nampak dengannya mataura oleh selainnya mataura. Duh jaga laura, ngewat nama mataura. Duh nyo pintu, nyo lampu, nyo Honda. Ya kan? Duh segala macam dengan mataura. Berarti punya ilmu bayan. Dengan sebab ilmu bayan dia akan duh segala makna-makna, duh rahasia-rahasia yang terkandung dalam kalam Arab, dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi akan duh makna-makna lewat ilmu bayan. Kamu? Wa in kana dhuhur awal maknawiyan wasani hissiyan. Sekalipun adalah nampak yang kepon itu maknawi dan yang kedua itu hissi. Kenapa beda-beda duh ni? Menyeduh lewat ilmu bayan duh secara maknawi. Kita maknawi hanapat tak galon. Duh datang Allah turah kita. Tah duh kan jadi tak galon kan. Hanapat tadi mengepanca indra dia yang kenduh secara maknawi.
Menyeduh yang kedua deh mata ora dan deh hisi. Langsung dengan mata dengan panca indera. Oh nyo Honda, nyo moto, nyo urung, nyo putih, nyo lumo, nyo kameng macam. Kamu? Walaupun beda-beda deh ji. Artinya dengan iktibar mutalak pada keduanya. Karena beda-beda tempat takluk. Menye ilmu bayan takluk pada perkara yang maknawi. Menye mata ora takluk pada perkara yang hisi. Nampak segala alam semestanya dengan mata ora. Menyaturah ilmu bayan, nampak segala rahasia-rahasia makna dalam kandungan Al-Quran lewat ilmu bayan. Beda-beda aduh ni. Tina aduh secara maknawi, nganduh secara hisi. Kamu? Siapa nah? Kamu? Lahir? Hah? Kah, jodoh ke dong? Kayaknya jodoh. 5 minit tu. Berapa dua kau tujuh tu? Mah dah teh ke? Dah teh dalam bawahnya ada buah makan apa dia tu kan? Teh je apple dia di Melayu. Apa je tadi? Kalau tau menyesal, tau yang kamu menyesal hijau. Ipak menyintai lu. Kami aduh. Hello parkir mau yang kira kan. Oh ada parkir ni nah. Benar namanya peng. Cepat dia tu. Kau teh cepat dia dulu. Ni kan aku rung. Lagi nak gerung. Pasukan akhir malam. Jaga mana? Ini namanya mana? Mana video tapi jaga. Jaga video. Pasukan pada 2 malam. Yang wet ni. Jangan gerung. Apa ni? Emak kamu lihat video ni. Dia sampai juga kameramen macam kameramen tak selamat. Selamat. Kah? Belum. Warasam lima nal bayan la lahu. Bermula resam itu bagi makna bayan, bukan baginya bayan. Nampak? Hah? Nampak lah? Nampak resam. Benar-benar makna bayan, bukan bayan. Bayan ucapan yang pasal. Ini Allah getetapkan. Yang getetapkan oleh Allah dalam dada ulama pun kan ucapan. Ucapan bak lidah. Yang ditetapkan oleh Allah dalam dada ulama makna bayan, makna yang terkandung. Kan diri bayan. Karena makna bayan benar ucapan. Ucapan ke banyak lagi tetap latih. Jadi rasa mana yang ditetapkan oleh Allah adalah makna. Di makna-makna ditetapkan oleh Allah dalam hati dan dada para ulama. Kan karena kan bayan. Dalam warasam lima makna istinaf bayaninya jawab mah. Soal tadi kau ji. Innal bayan bi maknal mantikul fasih la yursam fil qalbi. Yang tu soal ji. Bayan yang makna ji ucapan yang fasih tak bisa ditetapkan dalam hati. Bayan yang makna bayan ucapan yang fasih. Ucapan yang fasih hanya bisa ditetap dalam hati. Man kebenaran apa makna resam no? Yang ditetapkan kan diri bayan tapi makna ji ditetapkan makna dalam hati para ulama. Nya mana? Kampung? Ya enggak? Wasudur. Cuti. Wasudur bermula sudur. Itu jamak daripada sadrun.
jamak daripada sadar. Hal keadaan dimaksudkan dengannya sadrun. Di sini kalbun, hati. Artinya latifah. Latifah, kehalusan. Maka bermula dianya sadrun itu majad bimartabaten. Ya kawan. Majad dengan 2 martabat. Kamu? Mana ke pegah? Allah Ta'ala getetapkan bayan dalam dada ulama. Pemana sadrun? Kalimat sudur, secara kalimat ile, sudur itu jamak daripada sadrun. Mufrad sadrun. Maksud daripada sadrun ate kalbun. Apa? Kalbun. Tah mana kalbun? Ye kalbun na kalbun lahmani. Kalbun yang lagi hati mana orang? Kalbun lahmani kan. Kalbun. Kamu? Tapi yang maksudnya kalbunnya latifah. Kalbun rabbani, latifah rabbaniyah. Ditna yang aluh yang dalam hati tanya, yang la ya'rifu illallah. Harpa kata hidup lagi. Kamu boleh? Berarti nak nyok di makna sadrun apa? Kalbun. Mana kalbun apa? Latifah. Berarti nyok kakeun majad martabaten. Majad martabaten. Tabuh kalimat yang nukila tumma stumila. Kalimat sadrun gepinah kepada makna kalab. Dari kalab gepinah kepada makna latifah. Baru gepakai bahasa latifah. Makna sadrun latifah tadi. Di warga pinah. Yang kemajat bimartabaten. Apa? Jadi nama jat tu. Nama jat arti majat. Yang beda. Menyamajat dan arti majat. Tabuh kalimat gepakai gepinah kepada maknanya. Gepakai kena. Le pakai gepinah tegada, pakai lan tegada. Yang ke majat arti majat. Warga majat tadi. Menyamajat bimartabaten nukila tumma stumila. Gambar lagi. Jadi kalimat sadrun gepinah kepada makna kalbun. Hana pakai kepada makna kalbun, gepinah tegada. Dari kalbun gepinah kepada latifah, baru gepakai bal latifah. Yakin majat bimartabaten. Kamu? Kamu? Jadi pertanyaan ini Allah Ta'ala yang ditetapkan bayan lam latifah. Kelam dada, kelam hati yang membukuan lam latifah. Nah latifah rabbani kan dia. Hati yang aluh, yang hati yang ku yang la ya'rifu illallah. Dapat ke ban bentuk hati yang ni. Kelab bani. Kamu? Wal alfil ulama lil kamal. Bermula alif lam yang na pada ulama, alif lam lil kamal. Alif lam lil kamal. Ulama yang sempurna. Al kamalnya pun al addallatu alal kamali fi mashubiha. Itunya kepada sempurna pada kalimat yang tema alif lam. Dia ulama yang betul-betul ulama. Wa fihi tanbihun ala annal ilm la yastakirru wa la yasbutu illa fi qalbin takhalla 'anir raza'il li musadafatihi qalban khalian. Dan sabit padanya alil kamal itu memberitahu di atas bahwa sungguh ilmu itu tidak tetap ianya ilmu dan tidak sebut ianya ilmu kecuali pada hati yang sunyi ianya hati daripada ranmaran. Raza'il remarun. Gambar lah. Jadi benar begah alif lam yang na pada ulama, alif lam lil kamal untuk sempurna. Ulama yang ulama yang ditetapkan lam hati oleh Allah ilmu bayan. Ulama yang betul-betul ulama. Ulama yang sempurna. Ulama yang amilin. Ulama yang beramal. Wafi maka padanya apa? Padanya gejak pegah alif lam benolil kamal memberitahu yang bahwa ilmunya han hidup, han tetap kecuali baati yang gleh daripada run marun. Amo? Jadi baru itu ilmu baati yang gleh daripada run marun. Penyakit hati. Nya baru hidup ilmu. Ran maran mentan syari. Perni. Hanya empat lekor. Ya, benar. Mentan syari ran maran.
tak ceh run marun. Ya mana. Yang mata nusa kamu nyamu masa Belanda yang mana. Ya, ngapa lagi kan? Li musa dapatihi. Karena bertemunya ilmu akan ada yang sunyi. Maka tetap ianya ilmu. Yang mana? Jadi ilmu udah turun, ikalah lah hidup lah. Toh ada yang gelih-gelih. Baru hidup. Apa lagi kan? Ilu lah ada itun Malay itun ilmu kalau nyoto kalau ada yang lito yang ada yang keralup yang beruk akai mendak. Hidup je ni. Kalau ada yang leh baru hidup ilmu berartinya. Kamu? Bahkan fa innal hikmata. Maka bahwa sungguh hikmah apabila tidak memperdapat ianya hikmah akan ada laginya niscaya maka bahwa sungguhnya hikmah itu kembali ia daripada sekira-kira datang ia. Buat batat mah? Hikmah ilmu kalian tu hati yang hanagli. Munya kalian hana menumpu hati yang gli, maka iwa batat mah ilmu. Atau itu atau iwan mah. Ngata kan ini contoh tama fam jela-jela lu. Kan ada wala. Ulama awai nyam de kita timalang ngapai. Tiga baca kang ngapai you. Naga ulama kalang tak timalang. Bet nan timalang yo. Na yang tijim kalang tak tijim. Na yang timalang. Na yang ngapai tiga baca enggak tafai you. Tanya puluh ke. You tafai dua lah tengok kedua. Amo. Ana mati hana bereh dah. Hati hana bereh nanti, but hana bereh lah macam tengah hana hidup, hana hidup, hana tetap. Yang hikmah bila dia tidak mendapatkan hati yang gleh, maka hikmah penuh akan diwabak semua. Hidup, atau hidup tak atau hidup bercutok, hana le hidup. Ya benar. Mangaja sinong gronyon. Senang nanya apa? Kode ilmu. Jadi kemana ke ilmu? Ilmunya kau ni ke ilmu ni kau gapai kena macam kena ilmu. Kita kan? Nah. Jadi ilmunya ke makanan kita. Gimana tahu ulama tahu ulama tu. Yang mamai. Dia kan sekedar tipu mendak. Ilmunya ilmu yang membuatnya ia ke Allah Taala. Kamu Dikan getinya cuma makan jadi buat iya jangan kira ilmu tipu yang lepu. Ilmunya pun sesuatu yang membuat hanya ya ke Allah. Hanya perlu ilmu. Hanya ilmu kira ilmunya. Innama yakhshallah min ibadihi ulama. Hanya ulama tu yang ya ke Allah. Kena yang le tipu. Ya Allah. Oh yang ya ke Allah. Dia lepas nak tipu dah maya gaji budi. Itu di sana nyojuk petarak lah nombor apa. Nak kira ilmu aja. Kah? Ya, mana? Kemana mah? Kola. Cuti. Kau mau ngaju? Fa basaru mujizatal Qur'ani wadihatan bisati'il burhani. Kah? Kayaknya kendaurah ya. Daurah. Nah yang timur, nah yang juga. Ada di game. Tam. Nak kalbin? Emang? Aja ni. Hele harus aja bilain. Hah? Tu apa bilik tak main game? Boleh apa pula enggak? Tak percaya dah tak ada. Besar. Maka melihat oleh mereka ulama penuh akan mukjizat Al-Quran. Hal keadaan yang jelas dengan zahir dalil. Aku berkata bermula fa itu tafriq. Fa tafriq ya. Karena benar Allah kagak tetapkan bayan dalam hati para ulama. Maka ulama-ulama benar mampu melihat dengan mata hatinya mukjizat yang terkandung dalam Al-Quran dengan dalil yang terang. Betul tafsir Al-Quran
Gedeong rahasia dalam Al-Quran. Lewat bunuh Allah kagulhom, kagetetap ilmu bayan dalam dada para ulama. Kamu? Wal muradu bil ibsar. Bermula maksud dengan ibsar di sini itu kalbi. Kalian ngati. Kan kalian dengan? Kan kalian mata. Karena orang ulama-ulama yang dilihatnya puruyan. Di urutnya puna ati. Kalbon lahu uyunon yara malam yaral absar. Ya nama tarak ni. Urutnya mata yang bisa melihat sesuatu yang tak bisa dilihat oleh mata. Di dalam ati nama mata lo. Nama. Di urutnya bisa melihat mukjizat Al-Quran. Nadar bi'ainil basirah. Jadi beda basar dengan basirah beda. Menyebasar mata oleh, menyebasirah mata hati. Kalau dengan mata hati. Dia wateka Allah gepuduk ilmu bayan dalam dada hati para ulama, maka ulama itu mampu melihat dengan mata hatinya kandungan rahasia-rahasia yang ada dalam Al-Quran. Wal mu'jizatu amrun khariqul lil 'adah maqrunan bitahaddi fa idafatuhu lima ba'dah bayaniyatun idil muradu bihi an-nadmul mu'jiz. Bermula mukjizat itu perkara yang menyalahi bagi kebiasaan, yang disertai dengan mendakwakan. Maka bermula mengidafahnya mukjizat kepada bagi barang setelahnya, dan itu bayaniyah. Karena bermula maksud dengannya Al-Quran itu nazam yang mukjiz. Nampak? Pudah mana mukjizat? Mukjizat adalah perkara yang di luar kebiasaan. Perkara yang luar biasa ini bukan? Cuman mukjizatnya harus disertai dengan dakwaan. Dakwah Rasul. Itu yang lihat para orang masanya tah bukti dan Rasul. Bukti dan Rasul punya pugah pak mentara yuplah diplah kedua. Yang kemuk. Jadi mukjizatnya sesuatu yang menyalahi bagi kebiasaan dibarengi dengan mendakwakan dirinya sebagai Rasul. Mereka menyahana mendakwakan hana kemujizat. Nabi pada masa-masa Nabi Ubud dan geplah dada oleh malaikat. Yang kemujizat. Yang kalau masa dakwah Rasul lah. Dia nak irhas, nak keramat kan. Nak sihir dan dia macam. Nak keramat. Maunah hukulain. Mukjizat mesti harus mendakwa Rasul. Dah bukti dan Rasul. Bukti dan Rasul adalah matawra iluk belum iluk dalam labajelun. Ya mukjizat sesuatu yang menyalahi bagi kebiasaan. Kamu? Maka idafah mukjizat kepada Quran idafah bayaniyah kena. Idafah bayan? Idafah bayaniyah. Mukjizat mudah, Quran mudah hilai. Bakbik kena idafah tu mukjizatul Quran, idafah bukan. Nya idafah bayaniyah. Bayaniyahnya berarti antara mudah dengan mudah ilih jidak dihua. Bermula Al-Quran itu mukjizat jidak kelengan. Yang bayaniyah. Adapun yang laman tek nak kun idafah bayaniyahnya adalah antara mudah dengan mudah ilih umum kusumi wajihan. Tabal lagi deh pintu daripada kayu jati. Adapun apa? Incin motor. Cincin besi. Incin besi. Na incin kan motor, na motor kan incin. Ya kan? Ya kan. Jadi idafahnya apa? Antara mudah dengan mudah ilih umum khusus miwajihan. Na mukjizat kan Quran. Na Quran kan mukjizat. Ya. Ya betul. Pekannya. Nak Quran kami tak? Macam pekannya dah. Nama pun. Nyam lengan nanti menyengah nak ke musim mutlak ni. Setiap mukjizat golongan tentang Quran. Setiap Quran golongan tentang mukjizat. Apakah pasti mukjizat Quran? Nah, Quran yang kamu mukjizat. Quran bagi dua. Nah, Quran merupakan yang hanya baca. Nah, Quran kalam Allah yang kadim.
Hai kalam Allah bagi dua kan. Na kalam nafsi, na kalam lafzi. Kalam lafzi ada yang baca. Quran yang naik kena yang alladhi fi aidina. Yang kalam lafzi kena yang baca. Yang menjadi mukjizat. Adapun kalam Allah yang kadim baik. Laisat biharfin wala sautin wala i'rabin wala bina'in wala takaddumin wala ta'akhurin wala juga. Yang kalamnya ke mukjizat. Jadi setiap mukjizat golongan Quran. Setiap Quran golongan mukjizat. Jadi antara Quran dengan mukjizat umum kusumi wajahan. Idafah bayaniyah. Sama lagi kayu pintu dari kayu jatuh. Cincin buto, na buto kencin, na encing kamu to. Kan? Setiap encing ulan dia buto, setiap buto ulan dia encing. Ya bukan? Gampang. Ya benar. Kamu deh. Idil muradu bihi an-nadmul mu'jiz, karena maksud dengannya Quran itu nazam yang mu'jiz. Nazam yang mu'jiz dan nazam mu'jiz. Hah? Dan nadam ini. Ada yang baca nadam yang mujid yang melemahkan manusia, nadam yang mujid. Sekalipun ada ia diitlakkan dengan istirak lafzi, ada sifat yang kadim pula. Quran kena pakai sifat kadim kan? Ya. Banyak pakai habis pakai Al-Quran yang kan makhluk. Takut tak maksud Al-Quran kalam kadim. Karena Quran ada bawah pemakaian istirak lafzi. Nak pakai kepada Al-Quran nadam yang dia baca ni mujid kan? Nak pakai kepada Al-Quran yang kalam kadim. Fal idafatu qarinatun muayyinah. Maka bermula idafah itu karena yang menta'yinkan. Dengan kejakan mukjizat, maka menunjuki yang bahwa Al-Quran ini Al-Quran yang tanya baca. Yang sebagai tukang ta'yin. Tukang ta'yin yang bahwa Al-Qurannya bermakna apa? Yang dia baca mukjizat. Karena yang kadim itu kan mukjizat. Kamu? Yang benar. Yang kalau gelap, ni kena ambil lafaz mustarak kan dia. Baru dia pakai ke benar karena. Benar karena yang tukang tentukan teh makna yang dah pakai. Quran ada dua buah makna. Na makna nadam yang dia baca, Quran yang dia baca. Na makna tifu kadim. Nama Qurannya kun. Tapi yang dengan takun mukjizat, tamudah mukjizat ke Quran menjadi satu petunjuk yang bahwa Al-Quran ini adalah Al-Quran yang dia baca. Bahkan karena Al-Quran yang tifu kadim bukan mukjizat. Yang tifu Allah deh. Ya kan? Nanti ada orang yang tifu Allah deh. Yang menjadi mukjizat dah yang tahu yang kau betul ke Nabi. Yang kau betul sehingga Nabi diberahnya sebagai mukjizat. Lalu sebagai rasul. Kamu? Waqaluka mana? Dan bermula katanya musannif bisa tingil burhan daripada idafah sifat bagi mausuf. Artinya dalil yang jelas. Bermula dalil burhan yang akli itu kias yang tersusun daripada qadiyah yang yakin. Qadiyah yang yakin. Yang gak dengan burhan yang akli. Tu qadiyah yang yakin. Yang yakin oh. Ini nak qadiyah yakin lah, nak yakin. Yang yakin apa? As-sama'u fawqana rekenda. Yang yakin kan? Yang kira burhan yang yakin ya langit tidak nyong. Yakin mana? Al-ardu tahtana. Bumi yuk. Tapi wal muradu huna bihi huna ma ya'ummun nakli. Bermula maksud dengannya burhan di sini itu barang yang mengumum akan nakli. Na dalil akal, na dalil nakli. Dalil akal dalil dengan tatu qadiyah, dengan dalil akal. Menyenakli dalil Al-Quran. Hadis mutawatir dengan dengan burhan yang akli, yang nakli. Wala syakka dan hana jenih keraguan bahwa keadaan Quran daripada kalam Allah yang terjadi daripada mu'ijaz yang dipahamkan daripada mukjizat itu sebut dengan dua dalil. Faham? Jadi untuk mengatakan Al-Qurannya kalam Allah yang mukjizat yang bisa melemahkan manusia, yang sebut dengan dua buah dalil. Yang satu dengan dalil akal, kedua dalil nakal.
Jadi sebut untuk mengatakan Al-Qur'annya kalam Allah, yang Al-Qur'annya na mukjizat, mampu melemahkan manusia, maka sebut dengan dua dalil. Adapun yang pertama, maka seperti kata kita, hadal kalam mukjiz. Yang terpegang turah akal, terpegang qadiyah, datuk qadiyah haji. Bermula ini kalam itu mukjiz. Setiap yang mukjiz laisa min ta'lifil makhluk. Bukan ciptaan makhluk. Jadi yang dijahji apa? Fayakunu min ta'lifil khaliq. Maka ada iaitu daripada karangan pencipta. Bahkan la wasitah. Karena perantaraan. Karena menyekap nafi makhluk disebutnya khaliq. Kan Allah kan makhluk penciptanya. Berarti toh? Khaliq. Lagi penafi kadim sebut hadis. Anak perantaraan. Dan kadim kan hadis kan. Anak menyekap sebut kadim kan hadis. Menyekap sebut hadis kan kadim. Menyekap apakah hanya kan makhluk yang menciptakannya? Berarti toh yang menciptakan? Allah yang menciptakannya. Jadi Al-Qur'annya Allah yang menciptakannya. Jadi tifuk kalam Allah kan kalam manusia. Kamu? Wa mas dari akal, sedang akal pakai logika. Kalamnya kalam yang mukjiz. Setiap yang mukjiz tikon karangan makhluk. Dia menyelengyan nyo karangan khaliq Allah yang menciptakannya. Di karangan Allah, di ta'lif Allah. Kalam Allah maksudnya kena megah. Wa masani adapun bermula yang kedua, dalil nakli. Sekalipun tertib ianya yang kedua ada yang kefur, tertibnya kau bisa dapahami dengan ada kefur benar. Mana tertib benar. Maka kun Allah Taala kulla inni tama'al til insu wal jinnu ala ayyatu bimisli hadzal Qur'an. Bujanya pun kerja ma pun. Mastata'tum. Seandainya mutaho ubina manusia dengan jin untuk yak datang le mereka dengan misal ini Quran hana mampu. Ini bukan. Yang dalil secara nakal Al-Quran. Tapak mendubina jin manusia yak pegot karangan lagi Quran hana mampu. Berarti yang dua buah dalil untuk mengatakan yang bahwa Al-Qur'annya kalam Allah Ta'ala. Kan kalam manusia. Kan ciptaan Nabi Muhammad. Yang kalam Allah Ta'ala. Ya, benar. Qala. Hah? Ya, Bang. Lanjut. Wallahu a'lam bis-shawab. Ilaihil marji' wal ma'ab. Kata ni.